barisan dan tetap terus bergandengan tangan. Tentu kita semakin di depan. Langkah-langkah yang telah tertempuh meletakkan kita ke tujuan. Waktu-waktu terus buktikan, cuma kita yang semakin di depan. Ayu. Sekala sanginganing abrahmanya. Swastaya paripurna natan kacauhan dening pangiluh-iluh. Wuscananira Betara Wantianta. Mangalaning semah, mangalaning semah ing ulun ri padan sira hyang. Lamakadi natan kening sod-sod upadrawa kuasanira Paduka Betara. Agliu. Wadya pira pinten kadi kunang ari lawas tikang kalanira. Swaksana mijil Sang Hyang Sunyantara, kadi gelang sumarasa, anu suping ratuning praja Mandala. Iya, iya, gemeter marikanai kang pratiwi tala. Wabah teja bayu akasa, lintang terang dada, gedeging surya jana. Mijil. Swaksana mijil Sang Hyang Ringgit Yata molah jara. Sawitaning tinuduné Sang Hyang Parama Kawi, nguniwin winekanira Sang Hyang Kureka. Para dari sepura tingkahira. Sawitaning sampun jangkep marikanai kang sabda kanda. Yuda kanda, keteking kapi kanda carita. Pangiketanira Bagawan Walmiki kalungunipun. Mijil. Sana mijil Sang Hyang Kawiswara Murti. Ya, ya tansah mamungkel murang tatwa carita. Kawinursita mangké tansah marwantini kanang tengahing samudra. Warnanya kawijilan pasira kapi boset nala pratita Wiswakarma Atmaja. Tansah wadwadira Sri Narendra Rama Bhadra. Wuri sadakala ngantan sanana wuri-wuri sedaya. Angamet kanang sila, tumama kanang samudra, tansah pangardik setu banda. Samangkana purwaning punang tanpa carita. Warnanya kawijilan pasira kapinala. Caraka tualin bali carakan kupakala ganta. Inggih titiang, Ratu titiang. Parekan Palungguh Cokor I Déwa itua malin titiang, Ratu. Kéwala yatna yatna, kéwala yatna yatna pakala ganta tualin. Kéwala yatna yatna pakala ganta. Ori sadakala, ori sadakala dlampak sira tuanta kapinala pratita Wiswakarma Atmaja. Tan purun piwal titiang ngiringan sadaging pamargin Palungguh Ratu sesuunan titiang. Sugra Ratu mapesengan Sang Kapinala. Ratu kaputra, Ratu sugra titiang antuk Ida Begawan Wiswakarma, Ratu. Yogia patut, Ratu. Mapan sira tuanta nala, pinaka mangaleda sira Betara Rama, pinaka mangaleda sira Betara Rama tualin. Yaya tansah angantan sanana wuri-wuri sedaya, angamet kanang sila tumama kanang samudra, yaya tansah angardikanang setu banda. Duaning Ratu kaicén kapercayaan antuk Ida Betara sesuunan. Betaran Ratu sesuunan titiang sugra Ida Sang Rama Déwa. Pangandikan Ida Sang Rama Déwa sugra titiang ngojah. Nah, cening, cening Sang Kapinala I Déwa. Wiréh I Déwa né uning, né weruh, né tatas. Unduk asta kosala, asta kosali, lan asta bumi. I Déwa suksrahang manira jani, kénkén ja ben, pang pragat ja, gaén I Déwa, gaén manira, kreteg situbandané to pang pragat cening, kénten pawecanan Ida Betara Sunan. Yogia patut Ratu. Mapan yari nasa-nasa né tuanta, yari nasa-nasa né tuanta tualén. Méh malama-lama dahat, malama-lama dahat, sira Betari Janaki, kapandung lawakanang duratmaka sidasanana Ratu ning Lengka. Yén kapikayun antuk I Ratu, kamanah antuk titiang, sué sampun Ratu, Ida Déwa Agung Istri, rabin Ida Sang Rama Déwa, sugra titiang Ida Diah Sita, plaibanga kapinirawana, inan playboy gumi Lengka Ratu. Yogia patut Ratu. Yayatika nimi dadian situbanda tinardi. Nika mahawinan mangkin kretege kardi. Lambakané Sri Raden Indra Kalih, keteking wuri sedaya, mangda sida Ida Betara Suwunan, Ida Sang Rama, Sang Laksmana, ketekaning para wanara bojoga sami, sida ngentasin pasih, tiba ané kunang Lengka Diraja, nganteg rika ring jagat Lengkané. Yogia patut. Tualén titiang, kéwala pada yatna kamu, ngraris Ratu yatna, ngraris. Lan merdah ngiring, ngiring Ida Sang Kapidana Dabdabang. Nanang! Nanang! Pamargin dané Sang Nala, Nang! Nala Prasista Wiswakarma Atmaja. Artiné, dané Sang Nala kaputra antuk sugra nanang Ida Bagawan Wiswakarma. Bagawan Wiswakarma to ahli arsitektur swarga. Bagawan Wiswakarma. Bagian pembangunan-pembangunan di swarga loka to nak Bagawan Wiswakarma arsitekné. Oh, gitu? Yama loka, Indra loka, Wisnu loka, Brahma loka, Maheswara loka, Iswara loka, dan loka-loka yang lain di swarga. Au, Bagawan Wiswakarma arsitekné to. Oh, gitu? Ajiné cerdas, okané pinter, ajiné pinter, okané cerdas. Nah, air atap jatuh ke pelimbahan juga. Nanang dueg ci telmi. Telmi itu telat mikir. Eh, Steve, lihat motor baru gua. Desainnya keren abis. Tapi yang paling beda cuma Xeon, motor matic yang larinya gila, kayak motor balap. Soalnya Xeon pakai teknologi juara Yamaha. Dia sealed silinder dan valve piston, performanya hebat. Mesinnya halus, gak cepet aus, dan dijamin selama 5 tahun. Ditambah lagi nih, radiatornya, biar digeber abis, performanya prima karena mesinnya tetap cool, kayak gue. Matic lain kayak gini nggak? Hah? Eh, soal irit, jangan ditanya. Ada ini nih, pembakar makin sempurna, bensin makin irit. Mesin 125 cc bisa seirit motor biasa yang lebih kecil. Puas banget gue. Kenapa lo senyum? Akuin aja, lo pasti iri ya. Ah, lebay banget lu, Son. Eh, Wina, enggak kok. Kita lagi ngomongin Xeon baru gua. Nih, hebat kan? Pastinya, sama dong kayak Xeon Steven. Tuh. Xeon semakin tak tertandingi. Maka nanang orin cai merdah seleg melajah. Angganing benya kadi lalang, cara amengane, di cenike cai sedeng mangan, sedeng lanying, sedeng tajep, sedeng lancip, selegin awake melajah, kejar ilmu sebanyak-banyaknya, kejar pengetahuan setinggi-tingginya. Pangda disubane cai tua, puntul ayu leklok magleloran. Mata suba samur, kuping suba bongol, bayu suba kera, mara benya kapupungan maca buku melajah ngawak kakudiang. Bang nanang ci kesempatan melajah, jeg pragat kesempatne to anggon ci ngure ape ngelemah muter film Luna Maya ajak Cut Tari dan telekotokan kini. Tuh kan nanang ngomong gitu, ngomong kengken. Tuh jawake nang Tolih wakil rakyat duur. Oh. Kadang sambil sidang utak-atik HP muter film belu. Oh. To kan sing sidang paripurna adané to. Sidang apa to? Paripurna to. Sing makejang wakil rakyatnya seperti itu to kan oknum adané. Da aud kelor né. Apin kéto to ngujang bisa kéto wakil rakyaté? Né, Bung. Né kénkén, kekeliruan pendidikan iragané jani, ané raosanga berbasis kompetensi apa? Keliru kénkén, pendidikan iraga jani hanya baru mampu membentuk manusiané doeg, manusiané pinter, né otakné cara komputer. Kéwala belum mampu membentuk manusia yang berbudi pekerti, beretika, bermoral, sopan santun yang baik. Begitu. Sebab yang namanya manusia kan bukan otak saja, ada emosi, ada spiritual. Emosi harus pang terkendali, spiritual harus pang bagus. Amen otak gén doeg, amen otak gén doeg, kadang kala kedoegné anggon melog-melog timpal. Adi bisa kéto, tolih cai TV-TV. Tolih kénkén, oknum jaksa, oknum hakim ané kena kasus suap to ada nak blog-blog. Oknum pejabat ané korupsi miliar-miliar to ada nak blog-blog. Sing ada, sing ada, onya doeg-doeg. Doegné anggon melog-melog timpal. To gak bisa kéto. Makané karena polo duluan pinter, makané cara jani antara banjar saling gontok-gontokan pura pegarang né. Oh kéto, kéto. Antara RT RW saling merebat, antara mahasiswa saling unjuk rasa, saling gatik. Kenapa? Otak gén tinggi. Ditelanjangi oknum itu di muka umum, ya sing nawang lek, sing nawang malu. Ngujang sing nawang malu, karena tidak masih punya kemaluan. Coba ia ngelah kemaluan, pasti ia lek. Oh kéto, kéto. Apa buin lantas pendidikan raga jani kena unsur politik? Péh, lengkap penderitaan pendidik né. To kéto, segala kebijaksanaan politik, segala program politik, dia uyak politik. Kenyataannya kénkén, uang negara banyak digunakan untuk membiaya politik, apa adané pendidikan. Mam, tapi kenyataannya kénkén, atap jebol, kolong plafon runtuh, murid liu melajah sing anggon bangku. Kesejahteraan guru tak terjamin. Oh kéto, oh, ada kéto, sekolah bisnis. Ngujang bisnis sekolah, sekolah makacaan kéwala nak putus sekolah ngeliun. Bisnis sekolah. Dadi kéto, ngaé pakaian seragam bisnis. Ngaé les gén bisnis, ngaé buku bisnis. Onya bisnis, onya bisnis. Kadén ada dana BOS, oh, dana BOS kan bos maan dana. Men murid tetep ja mayah, ada dana BOS kan liu, dana BOS dipelintir jani. Oh kéto, kéto. Makané nang ngorin cai idup. Ngalih sekolah dén suba ngomong, telingkang ngalih gaé nyén. Oh kéto, makiré pemilihan umum, péh teka ba oknum-oknum caleg. Kénkén, pilih saya, terampil, cerdas, bermartabat. Lanjutkan, apa ai penderitaan rakyaté? Terbukti apa né korupsiné? Léklek bongan to, kipang betek ama janji. Oh kéto. Makané nang ngorin cai merdah. Ngorin kénkén, selagi awaké melajah. Unan nanang cai ngorin melajah pang kénkén. Pang kénkén, pang ci nawang né madan kangin kelawaning kaum. Pang da cai belog anggon nanang pianak sing nawang kangin kauh. Udah kangin kauh pesan sangat pelajahan. Loh. Yan alih di pangidaran Ista Dwata kanginé nyén? Nyén? Ida Sang Hyang Iswara. Warnané, warnané putih. Men kauhé Sang Hyang Mahadéwa, warnané kuning. Pamargin Ida Sang Hyang Surya, Baskara Dipati, sinar matahari, Sang Hyang Raditya, nagih kangin, engsabé kauh. I manusa kéto ba, kénkén, lekada pasti kangin. Ngudiang kangin, ring purwa tunjungé putih. Hyang Iswara déwatanya. Purwa apa? Purwa wit sumber dong sap kén kawitan. Wiréh lekad raga kangin, makané bayi lekad kangin. Kangin itu putih, putih itu simbol kesucian bayi nak mara lekad nak suci. Suci bayi, suci. Tuh itu ten sing bayi mara lekad ngurus korupsi. Suci, nak suci bersih lah, raosanga bayi itu paling jujur. Makana wiréh suci bersih bayiné. Mon makana bayi raosanga déwa. Déwa, déwa pih, déwan tiang lekad, déwan tiang numadi, déwan tiang mapawayangan. Déwa, anggona déwa. Nyayangan bayi patuh cara nyayangan déwa di pura. To kéto, men déwa di pura ten kauk-kauk nagih aturan. Eh, masyarakat Payangan Kaja, aturan yang apel nyuselan sangkis pir ten kéto. Mah ja déwa di pura ngoyong pok ten kéwa kéto. Sing ada, sing ada déwa gelur-gelur kéto. Déwa di pura ten nagih pura mentereng, pura mecenes, pura ngejreng. Sing ada, sing ada. Nak iraga ja ngelah kenehé. Ngaturan Ida, ngaryanan Ida genah, wit dasar raga bakti. Oh, kéto, kéto. Men bayi malekad ten ngeling-ngeling kauk-kauk nagih sepatu. Ten ngeling nagih baju. Sing ten, sing ten. Nak bapak jak mémén ja bebeger meliang baju, meliang sepatu. Apa napa nak merek ni tak cenik ten sing protes. Oh, kéto. Oh, bayi itu mara lekad pasti ngeling. Pasti ngeling, pasti ngeling. Udah ngeling, tawah idup sengsara di gumi. Kemudian idup di Payangan persaingan ketat ini tuh, wah, batu. Adan tau bendo mitis kéto ya. Ngeling, ngeling ya. Makita buung lekad. Oh, kéto, au. Kéwala bayi ngeling, man adané kedék, nyén keluargané kedék. Ngudiang kedék, apa buin bayi itu lekad tanpa cacat, apa buin lah bayi itu lahir sesuai dengan keinginan. Man, makita ngelah panak muani, bles muani, makita ngelah panak luh, bles luh, ya kedék ngrekek ya. To kéto, nak kedék jak lima timpal. Oh, kéto nang, oh. Idup iraga ngelarné telu, apa? Utpeti, setiti, pralina. Lekad, idup, mati, lekad ngantiang idup, idupé ngantiang mati, nak makejang kala jak mati. Mati itu ngalih kauh. Kauhé warnané kuning. Kuning itu simbol kemuliaan. Iraga nak mati né makejang ngalih mulia. Ngalih mulia, ngalih mulia. Makané iraga mati, dong ngeling mati. Kénkén kedék mati. Ngujang kedék, das cenik pengeling. Dia mati ya kedék raga. Men keluarga pidan ya kedék, jani kalin mati, ya bang ngeling. Kang nyak matimpal to. Oké to, kéto. Ngancan liu nak ngeling cai mati. Ngancan mulia koné idup cainé to merdah. Oké to, kéto. Tengah bisa itu, béh mati merdah, dija ngalih jelema kéto. Di banjar sing taén kénkén, polos déwa ratu ya merdah. Oh, kéto, kéto. Oh, kéto nang kéto. Makané nanang ngurin kita ulian liu nak makangen ci. Mati, mati mulia idup ci. Poloné bangka nas merdah monto ya nglék-lék PSLPD ya kecai. Berarti sing mulia idup ci. Oh, kéto nang kéto. Makané nanang ngurin cai. Tut, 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 ora tu. Wonaro bojogé pasrangkap nang kangai kerteg Situbanda dong. Melanganang, melanganang Déwa Ratu nanang tu. Déwa Ratu sumuya budak. Jak, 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 jalan merdeka. Kopi Raja Sriwa bakat, yatna, yatna prasama Maruti, bakat. Wirangada Baliputra, Pramudya bakat, Jemawa, Enak yatna, Waksa bakat. Sempati, Mena, Nirada. Tuh. Tuh. Dah, nang. Tuh. Bengong nanang. Angap wake. Kapiné bojogé, kapiné wenaré. Dah, nang. Tuh. Tulis cing tingalin nang. Pebles-bles, peblus-blus, peblas-blas, peblus-blus. Liu bek. Wenaré bojogé. Dah, nang. Tuh. Pi. Aduh. Mawinan wenarané bakti. Ida Betara Rama suéca kapiné panjak. I pemimpin inget ke rakyat, rakyat otomatis inget ke pemimpin. Pemimpin dueg, rakyat cerdas. Pemimpin cerdas, rakyat dueg. Pemimpin uyang-uyangan, rakyat pun lengeh-lengehan. Lan milah milih pemimpin kalangan 5 tahun ke depan. Oh gitu? Itu. Sesai nanang nuturin cai, cai pang nawang ja manan tetuek idup, sesuduk benya idup. Sesuduk kénkén, Nang? Loh. Ngudiang iraga idup ning, di suba idup kal ngudiang, kal nguda, kal kija? Men kéto, nanang nuturin cai. Duk ana rawang, ana ruwung, tan ana paran-paran. Dugas malu sing ada apa-apa. Ida Betara Siwa pinaka Sang Hyang sangkan paraning dumadi. Sumber segala yang ada di gumi ini. Sang Hyang Pasupati ning ngardi gumi, ngardi jagat tiga ning. Sebab ngardi jagat, ngardi isin ning. Simalu Ida ngardi jaran. Suud jaran, Ida ngardi cicing. Suud cicing, Ida ngardi bojog. Suud bojog, mara manusa. Oh, suud bojog manusa. Oh, makanya manusia dikatakan evolusi dari kera. Nyén orang? Beli Ketut Darwin. Simalu, Ida ngardi jaran, mawacana Ida Batara Siwa. Kénkén, cai jaran, cai lekad ka mercapada, cai baang bapa umur 40 tiban, kénkén? Mangkin jarané, Ratu Betara Siwa, sampun titiang icén umur bes makelo, Ratu. 40 tiban idup tersiksa di gumi. Yan Ratu ledang icén tiang umur 25 tiban kéwanten. Jaran itu jaran. Men baang 40 nagih 25, sisan men 15, simpen di LPD. Ada LPD di swargan? Ada apa? Ada di swargan. Apa ada di sini? Ada di situ. Kan rasanya sekala nih, sekala. Makrokosmos, mikrokosmos, alam kecil, alam besar tuh sama tuh. Darat dan laut pun sama. Tuh kayak itu, di darat ada anjing, di laut ada anjing laut. Di darat ada kuda, di laut ada kuda. Kuda apa? Kuda Nil. Di laut ada buaya, di darat ada buaya. Buaya apa? Buaya darat. Sama-sama patuh, patuh. Habis jaran, cicing. Cai cicing, ci lekad ka mercapada, ci baang bapa umur 40 tiban. Men cicingé masih nagih 25. Sisané 15, bin simpen di LPD. Kéto bin bojog, bojog masih kéto 40, nagih 25, sisané 15, bin simpen di LPD. Terakhir, men manusa. Cai manusa wiréh makejang nagih 25-25. Cai baang bapa lekad ka mercapada, ci baang bapa umur 25 tiban, kénkén? Men kénkén manusa, nelik manusa. Panjang apa karo sini? 25 tiban gitu ya. Kok sedikit amat gitu ya? Yang ngidang pang makelo tiang hidup di gumi, tiang demen ja berumur panjang. Manusa, manusa kala raos sengo jelema. Jelo tu lekad, momo, nak manusa lekad paling momo. Tukang itu, baang ujan, nagih benang, benang, nagih ujan. Nak betara di pura, nak orin pensiun, nak iya nagih ngatur dewa. Oh gitu, gitu. Men Betara Siwa, kredit beliau berpikir. Nguda kredit, dijualin stok umur. Nak onyoman 25-25 ya nagih pang liu. Men terpaksa Ida Betara Siwa ngambil jalan pintas. Jalan pintas itu umur jaran cicing bojog di LPD itu. Au tarik bin kene dong. Banyak ba manusa. Makanya manusa tu nak 25 tiban duen masipat jelema. Sisane masipat jaran, masipat cicing, masipat bojog. Coba bisa gitu, survei membuktikan. Uli mara lekad, i manusa 25 nganteg 25 tiban jeg masipat jelema. Bo 25 tiban nganten, bo nganten ngelah kurenan, bo ngelah kurenan ngelah panak. Ngelah kurenan ngelah panak, beban ngedenen. Dok itu, beban kurenan bakat raga nanggung. Beban urusan panak bakat raga ngitung. Tondén urusan awak pribadi, tondén urusan keluarga, kompor gas, mesin cuci, listrik, mayah yéh. Tondén urusan kurenan nagih ke salon, mani sauna, mani susu rebonding, krim pepaya, sabun pemutih. Makejang madasar ban pipis, wiréh makejang madasar ban pipis merda. Men makana manusa matuyuh, pang ngidang meli kéné, bo ngidang meli kéné, pang ngidang meli kéto, suud kéto biin meli kéné, kéné dan kéto ngalemah, jeg tuyuh manusa cara jaran. Udah itu, pat jaran apa? Buat pat jaran, pat cicing. Ayo terus lemah peteng makai sing rérén-rérén. Au, won bebayu wé. Man, bungut gén idup. Cara cicing maklengkang-klengkong lantas ya. Pih lah inget anggo masal ya kisah-kisah lalun ya. Pih cang dugas iteng pidan cang milah munuh ka gumin-gumin sangket cang milu milah cang munuh cang ngadé carik ngidang nak ngudiang ngidang ci jani duweg ci ngujang ngidang. Oh, nak bungut nang idup bayuné beno. Ah, liwat si Pat Cicing, Pat Bojog. Eh, itu bayu betlah beno. Man bungut bawon mamunyi. Au. Kejengat-kejengit as pada mencur bojog ama lunak kéné kéto. Kénkén Kak, titis Kak, ngejengat. Kénkén Kak, kopi Kak, ngejengit. Ngejengat kén ngejengit kén. Oké, to nang kéto klan nang ngorin cai to. Pang dadi nawang sesuduk benyau idup to. Déwa Ratu, Déwa Ratu. Merdah-merdah to bojog kal ngaé kertek Situbanda melahang to. Aduh, kal ngancik batu nang Déwa Ratu. Belangan barengan nang jalan merdah. Waduh, dia. Waduh, ngadeg nang Situbanda. Ada ngancit batu bulet ten. Ada ngancit gunung. Gunung aja deh. Nung cenik. Ah. Nung cenik. Nung cenik. Gunung ya kalau cenik itu. Amun to lingah pasih kenanang, amun to dalem pasih kemerdah, ngidang wenarane ngempel. Dasarnya apa? Persatuan dan kesatuan. Maka nanang orin cai di jejer raga ngoyong di kota ya tu desa, man lan jaga pesan persatuan itu. Wiréh ané paling kuat, ané paling kukuh di guminé tur suba mabukti tui tuah persatuan. Yan suba raga bersatu, takkan gampang orang lain memprovokasi, memprovokator raga. Persatuan itu, persatuan itu ning ranang. Pang da raga masalah bedik, lantas saling gontok-gontok ngajak nyama braya. Oh, gitu, gitu. Pang da ulian sama salah bedik, sema timpal nganti sing maan. Kesepekan puik di banjar, uli pidan leluhur ajak masuka duka, uli malu jani mara pelih bedik aeng banjar raga nyanget. Komeng mana ya? Kan dia naik motor. Ah, si Komeng gitu lagi. Enak aja, itu bukan saya, itu Xeon. Kok gila? Itu kan motor metik. Kok larinya bisa gitu ya? Xeon semakin tak tertandingi. Aneka.